بسم الله الرحمن الرحيم. ЛадугӀуш ду хьуна вай. Шайх, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шайх, муха ду хьал-де? АлхьамдулиллахӀ, дика ду. Шайх, сан цхьа хаттар дара. ХӀара хьадис тахана цхьаболчу наха делилан даладо хӀара. Абу ЛахӀаба хӀора гирнахь еарин дийнахь жоьжахати чохь шен Ӏазап дайдеш лаьтташ ву олуш долу и хьадис бух болуш ду дац хаа лаьара суна. Хьан хаттарх вай кхетта хьуна, сан ваша. Тахана цхьаболчу наха делилан даладо хӀара хьадис. Абу ЛахӀаб хӀора кӀирнахьа еарин дийнахь шен жоьжахати чохь Ӏазап дайдеш лаьтташ ву пӀелгаш олхий долуш бохуш. ХӀара хьадис бух болуш хьадис дац, вежарий, нийса хьадис дац иза.